بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана Зайнуддин ал-ХӀажи ГӀалиюл Кабир ал-Гъумукъи абулев нехер Дагъистаналъа гӀалимчиясул, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Мухтасар абулеб тӀехьалдасан, «Амма магӀнал имани биллагьи» абулеб бакӀалде щун тун. «Амма магӀнал имани биллагьи», Аллагьасда иман лъеялъул магӀнайин абунани, нехеца цебесеб дарсида цӀалун букӀана, иман абураб жо гьеб бугин абун, дуца иман лъей Аллагьасда, гьединго Аллагьасул малаикзабазда, Аллагьасул тӀухьдуздаги, Аллагьасул аварагзабаздаги, къиямасеб къо чӀиялдаги, Аллагьасул къадаралдаги, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, Аллагьасдасан бугин абун. Гьанже гьеб мун Аллагьасда божийин абураб жоялъул магӀна бугила, фагьува, гьеб Аллагьасда иман лъеялъул магӀна, ан тагӀтакъида, дуца ракӀчӀезаби буго, дуца ракӀалдалъун чӀван къотӀи бугила, анналлагьа тагӀала, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь, ахӀадун, цо вугин абун. Аллагь цо вугин абун дуца ракӀчӀезаби бугила, Аллагьасда иман лъеялъул магӀна. Ла шарика, гӀахьалчи гьечӀин абун, лагьу, гьев Аллагьасе. Аллагьасда иман лъеялъул магӀна бугила, дуца ракӀчӀезаби хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь цо вугин абун. Аллагьасул заталъулъ, живго Аллагьасулъ гӀахьалчи гьечӀин абун, цоги Аллагь гьечӀин абун дуца ракӀчӀезаби бугила. Гьединго Аллагьасул нехеца рицине ругел сифатазулъги гӀахьалчи гьечӀин абун, гьединго Аллагьас гьарулел гьаб дуниялалдаги ахираталдаги рихьинарулел пишабазулъги цониги гӀахьалчи гьечӀин абун гьединан ракӀчӀезаби бугила. Гьединго дуца ракӀчӀезаби буго къадимун, Аллагь цевегусев вугин абун. Ла аввала лагьу, гьев Аллагьасе жиндие авал гьечӀин абун, жиндир ватиялъе авал гьечӀин абун дуца ракӀчӀезаби бугила. Аллагьасда иман лъеялъул магӀна. Нехер гӀадинан ватиялъе начало гьечӀила Аллагьас. Нилъ гьарула, нехер ратиялъе авал буго гъоле гьарураб заман. Гьединан авал начало гьечӀила ТӀадегӀанав Аллагьасе, гьединан дуца ракӀчӀезаби бугила. ХӀайюн, чӀагояв вугин абун Аллагь. Ла ямуту, жив холарин абун, гьединан чӀаго вугин абун дуца ракӀчӀезаби буго. Бакъин, жив нахъе хутӀулев вугин абун, ТӀадегӀанав Аллагь нахъе хутӀулев вугин абун дуца ракӀчӀезаби бугила. Лам язал, жив тӀаса инчӀев, ай цевего жив ватарав, вати даимав, гьединан тӀаса инечӀев, холарев, ва ла язалу, жив тӀасаги унарев, кидаго вукӀунев даимав, гьединав вугин абун Аллагь, гьединан ракӀчӀезаби бугила дуца. СамигӀул асвати, самигӀу жинда рагӀулев, ал-асвати гьаркьал. СамигӀул асвати жинда гьаркьал рагӀулев, гьединав вугин абун дуца ракӀчӀезаби буго. Басирул мубсарати, бихьизе рес бугебщинаб жо жинда бихьулевги вугин Аллагьин абун, гьединан ракӀчӀезабиги буго. Бихьизе рес бугебщинаб жо Аллагьасда бихьулила. ГӀалимул ашяи, кинабниги жо жинда лъалевги вугин абун Аллагь, гьединан дуца ракӀчӀезабиги буго. Куллигьа, киналго, киналго жал жинда лъалев вугин абун. Мутакаллимун, жив кӀалъалев вугин абун. Маръиюн, жив вихьулевги вугин абун дуца ракӀчӀезаби буго фил ахирати, ахираталда. Гьаниб гӀисинабун тӀадхъван буго, муъминзабазда Аллагь вихьулела жодор бераздалъун Аллагьасда жив рекъолеб куцалда. Ай жиндие рахъ гьечӀогун, цебе нахъа кванараб квегӀаб рахъ гьечӀогун, гьединго дандбитӀиги гьечӀогун, кин Аллагьасда рекъолеб Аллагь вихьизе ахираталда муъминзабазда, гьединан Аллагь вихьулев вугин абун дуца ракӀчӀезабиги буго. Лил муъминина, муъминзабазда Аллагь ахираталда вихьизе вугин абун. Къадирун, гьединго дуца ракӀчӀезаби буго, Аллагьасда хӀал кӀолев вугин абун, гӀала кулли шайин, кинабниги жо абизе. Кинабниги жоялда Аллагьасда хӀал кӀолев вугин абун, гьединанги дуца ракӀчӀезаби буго. Муридул хайри, гьединго дуца ракӀчӀезаби буго, Аллагьасе лъикӀлъиги бокьулин абун, ва шарри, гьединго квешлъиги Аллагьасе бокьулин абун. Лакин киниги, лайса ярда, Аллагь жив разияв гьечӀо, разияв вукӀунаро бишарри, квешлъиялда. Цо-цо чи лъугьине бегьула ва лъикӀлъиги бокьулин Аллагьасе, квешлъиги бокьулин абун жинца квешлъаби гьаризе. Аллагьасе квешлъи бокьананиги, доб квешлъиялда рази вукӀунарила Аллагь. Гьелъ Аллагь тӀаса лъугьинчӀонани ахираталда доб квешлъабиялдалъун Аллагьас досие гӀазабги гьабулел. Гьехь Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца лъикӀал гӀамалал гьаризе, квешалабазаса рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.